Servìtzios pro sas dipendèntzias patològicas partios e chin orgànicos arresèstiches s'est in afannu in totu Itàlia, ue mancan a s'apellu millenobichentos professionistas intre dutores, infermieris, psicòlogos, assistentes sociales, educadores e personale amministrativu. A lu nàrrere s'ùrtimu raportu de sa Fundatzione Gimbe, curas pro sas dipendèntzias patològicas chi pro su sistema sanitàriu natzionale sunt in s'àmbitu de sos livellos essentziales de assistèntzia. Sos datos nana chi in Sardigna cada operatore at in gàrrigu prus o mancu decheoto utentes a fronte de sos bintibator pro cada operadore de sa mèdia natzionale. In Sardigna però mancan sas istruturas, mescamente cussas de primu livellu, che a unidades mòbiles e centros de prima acoglièntzia. De sas chentunovantoto istruturas de primu livellu in su duamiza e bintibator in Itàlia, intre pùblicu e privadu, in Sardigna non bi nd'at mancuna. Andat menzus in sos servìtzios ambulatoriales pro sas curas de sas dipendèntzias dae droga, alcol o jocu. In Sardigna bi nd'at tres vìrgola tres cada chentumiza abitantes, belle che pare a sa mèdia natzionale, ma unu tantu chi ch'est innedda dae regiones che a Marche e Toscana, ue su tantu de servìtzios ambulatoriales est prus de su dòpiu. E su matessi si podet nàrrere pro sas istruturas residentziales. In s'ìnteri, sa Giunta Todde at aprovadu unu pianu de investimentos de prus de setantabator milliones de euro destinados a mezorare ispidales, ambulatòrios e istruturas sanitàrias in totu sa Sardigna. In sa provìncia de Nùgoro, presidèntzia e opositzione supra una cosa sun cuncordes, sa sanidade, chi est una prioridade de contipizare deretu. E dae su primu addòbiu in àula su cussizeri Pierluigi Saiu at fatu richiesta, a nùmene de totu s'opositzione, de unu cussizu provinciale urgente. Sa risposta de su presidente Giuseppe Cicolini arribat deretu chin d'una nota, ue dat a ischire de aer zai propostu un'addòbiu a s'ufìssiu de presidèntzia de sa Cunferèntzia Sòciu-Sanitària pro ammaniare sa sètia imbeniente e organizare un'addòbiu apertu supra sos temas de sa sanidade. S'opositzione però cheret bier fatos cuncretos. Unu pore de tzitadinos sunu chentza assistèntzia de base, sos pitzinnos no an su pediatra. Criticidades chi sa provìncia de Nùgoro connoschet bene e pro sas cales s'opositzione pedit chi si facat intèndere in Regione. Aumentare sa securesa urbana chin d'una rete de telecàmeras isparghinada in su territòriu comunale, postas gràssias a sa collaboratzione de privados, entes e assòtzios ma gestias dae s'amministratzione de sa tzitade. Est su chi previdit su pianu de videosorvegliàntzia cumpartia inviadu in Tàtari. Tzitadinos e impresas interessadas depent pònnere a disponimentu unu tretu pro installare e alimentare sas telecàmeras, chi però at a gestire s'ente. A diferèntzia de su regulamentu chi bi fit prima, chi previdiat chi aerent pacadu totu sos interessados, s'amministratzione como s'at a picare in gàrrigu sa parte prus ispesosa, dae sos cullegamentos a sa manutentzione. Sa videosorvegliàntzia, sutalìniat su Comune, no est unu lìmite a sa libertade, ma unu istrumentu de preventzione e chi serbit puru pro gherrare contra a sa delincuèntzia. Sa riserva de sa biosfera Mab Unesco Tepilora Riu Pasada e Montarbu s'est acurtziende a su rinnovu a pustis de dech'annos, rinnovu chi su programma Mab Unesco previdit pro sos territòrios a sos cales at dadu custu reconnoschimentu de primore. Colados dech'annos dae su marcu Unesco sos entes interessados in sa gestione de sa riserva si sunu adobiados in Padru pro un'assemblea plenària chin s'obietivu de fàghere unu bilànciu de sos progetos fatos in sos ùrtimos annos e definire sas atziones imbenientes. Ùnica realtade connota in Sardigna, intre sas bintunu presentes in Itàlia, sa riserva biosfera de Tepilora, chi s'isterret pro belle chentusessantamiza ètaros, Intre sas regiones de Barbàgia Arta, de sa Gaddura Bassa, de su Monte Acuto e de sa Baronia, rapresentat un'oportunidade manna de isvilupu pro custos territòrios. Su duamiza e bintises diat pòdere èssere s'annu chi biet torrende a domo sos gigantes de Monte Prama, ma podet dare puru chi biat un'addòbiu ispantosu, sas grandu isculturas in calcare chi s'acatan in su museu de Cabras an a andare a manu tenta chin sos brunzos de Riace. Sa nova est essia in Paestum in ocasione de s'editzione nùmeru bintisete de sa Bursa de su Turismu Archeològicu. Cuntentu mannu su diretore de su Museu Archeològicu Natzionale de Reggio Calabria, Fabrizio Sudano. Ma in custa editzione puru de sa Bursa de Paestum est istada manna sa presèntzia de sa Sardigna e b'at àpiu un'interessu mannu fintzas pro sas domus de janas chi sunt in pessu intradas a su circùitu Unesco.